Om Swastiastu. Inggih Ida Dané ngiring mangkin malajah mawirama. Kambil titiang saking Cakepan Ramayana jilid kalih. Mawirama Swandewi. Niki nénten artosang titiang, malih jebos ring soran wau titiang pacang artosang nganggén basa Bali. Om Swastiastu. Pasang putih tulia nikang malang liput. Luput sirang sadu. Yakan pasang tujuh. Tujuh ngasukangké mamunuh taman mulih. Mulih sireng moksa. Lepas rikang mulih. Mulih kapatut ning aji nagawén nira. Niran darawéh ayu dar mering parek. Parartatan lén juga. Don nireng jagat. Jagat denga sajar-ajar nireng ayu. Pasang putih tulia nikang malang liput. Inggih. Dakini kekotorané sané wénten ring sekala waluyannyané. Taler punika letehé sané mangaput, sané mangaduk. Luput sirang sadu. Yakan pasang tujuh. Nénten kena pisan Ida, duaning Ida sampun maraga sadu. Taler duaning Ida waluya kalis panulak daki. Tujung sukangké mamunah taman mulih. Yéning suka sekala miwah ingsa karmané punika kabuatang nénten prasida mawali. Mulih sireng moksa lepas ri kang mulih. Inggih. Awinan Ida prasida mantuk ka jagat moksané. Pastika sampun Ida nénten pacang malih mawali, punika nénten kasaratang, punika wiakti olih Ida. Mulih patut ning aji. Nagawén nira. Inggih, napi sané kakaryanin Ida wantah ulik kapatutan daging-daging sastra agama. Punika sané setata kakaryanin olih Ida. Nirantarawe ayu darbaring para. Taler tan pepegatan Ida mapasuéca sarwa rahayu. Taler Ida mapasuéca mawelas asih punika ring anak sios. Pararta tan lén juga. Don nireng jagat. Wantah makadi sukaning lén, agawé sukaning lén, tan wénten sios tetujon Idané ring jagaté puniki. Jagat denga sajar-ajar nireng ayu. Awinan wiakti jagaté suka miragiang saluir wara-warah Idané setata ngawinang rahayu. Inggih, Ida dané semeton titiang, wantah kalih pada aturang titiang.